Asorboti orurikiranu korwase county ya Nyamira magega yegetaseni kya Ndizi TV kumurekera amateyemo korwase nsemo ya Bogusero uye gutoka asebungi ya Kitutu Chache South me county ya Kisii yo omwanobo abwate oborema uyoganetyo bokonyi nigobono erenekiye kogokera magega ya ekyombe kia Forever Africa weso kya nakorwa obokonyi bwabene nigo amateyo yabage kogoka na wakangambya mono gucyase ekyombe kyo aseboigo baganiriye byombe ao naboiga basamaria bayako gendera wesokya eriyo korwa obokonyi Mildred Momanyi na manke nengo gusabaga abantu monkoni ninjemyo ndi skuru yerengiye ntagentine njenjo mbono chawe kina gusabaga ke bokonyi bagutuka ona abami babagakya abagabana no musende tuito ona aba MCA nabande bonse bali baligerete umwana w'obokonyi gake bankonya egera ndoto yayikirane magega yo kumurekera omwana Catherine kwamboka uyo menyete asobole makurwa ekenyoro kya Nyamausi eyereme ya Bogusero kurwa Kitutu Chache South amatukoma kaigo aetire bono nigo abasamaria bayabesokire kurwa ekyombe gya Forever Africa eriyo kurwa obokonyi buna bakwerera rero twachaga asenyencho na chako romano ku Catherine kwamboka who is under disability case inacha so boko rank yaga neti asenyencho no mwana okora class 8 nenda na went kwenda form 1 nende mbaga neti kanyora school fees. And I'm a volunteer of Forever Africa with Jacqueline, and I've come today to see Catherine, and I've seen the conditions of living in Catherine, and she's very nice girl, is many talented, and I've certainly see the toilets that she used, and she really needs help, and like a wheelchair or decent toilets. Nigo amate yabo yagokera obokonyi obwo ase mamo mwabo arengena yaiga nagokire mono ase kiombeke kya Forever Africa bia mono gakya so goche nke ga mon konyira umwana oyone ege kogera amaene una akora extra date una mwate kurudi Tanganyika okori rimbi yakorete mbona nyore message asesin ego tabanga atakiri Nairobi Joy town ali Nairobi no atakiri skuru agendoro kakini mbato bomigu obonene igongo sabanga gaki bali mwensi pimondi gererete murigerete umwana oyo iga endera gotokonya gaki endoto y'umwana oyo ekirane omwana Catherine oyo tabisa omogokoye nigo aorokia etaranta yaye yogochora nomonwa asenere akwana ayaiga akira abantu bandi city fimbe yamona sogocha nkonyi nande ngwakira bali bonse bankonyi dimesadi anyaraga kupasiseni asamoyo yibubate nande monkonya narangire tiwe skuru buchi Nairobi eretika monkonya gakingo basaba abantu bana hase chinga kiecho nigo abasamaria kurwa ekyombe kyo bagania abasamaria bande gwesokya iliyo kurwa obokonyi gochiase enkeyo ase boigo barubwo barabe bagotarira enkeyo iliyo kurwa obokonyi tokorangeri abantu bonse pi bari barache batake gotokonya koiro mwana Catherine skuru nende na bwate chi challenges chinde cho mwana omokena bwenta ko ba raised to na tena tunataka pia aweze kupata msaada wa kuweza kupata nyumba ndogo ya kwenda haja ndogo ambayo inaweza tengenezwa ikuwe ya kisasa iweze kusaidia mama yake aache kuumia kuweza kumbeba kila mara. Na pia tunaweza uliza watu wote wale wanaweza kuja the well wishers wanyara ko mwa ekirogo ama yogotumia senyenche kiroga abwate bonega Kiaveri kugosareka. Please, Madam Rani, wherever you are, you have been helping me with chairs. Please, we need one for Catherine so that she can be able to go back to school. Nigo yabeire omogoko monene gochia aso mwana Catherine mega yokonyora obokonyi kurwa sekyombe gya Forever Africa asebono iga agenderete gusaba abasamaria bayabugendere gwesokya na komokonya elinderi agenderie asa masomae nabo yokonyora obokonyi ase chinyomba kya kibara elinderi nere anyara kobaga okonyeka ngoripoteria egetaseni kya Ndizi TV kurwa gaiga asensemo ya Bogusero elietariane Mildred Momanyi mbiyambono